Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along mass joining ajaime kedengpon. Patumi Phaikuni niphai 10 arni Assam angkangpi Congress a-party arnisivet arni lapen apor pithikponsi prekjam prekjam a-district along seta mass joining ajaime dengpon. Lasonsi patumi Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along seta ongdung armu atum methang methang a-party pen che-osi Congress a-party along chepa-okdunlo. Ladak pangrumpet bang 333 amonit armu Karbi Anglong Congress a-party along chepa-okdun. Ladak Bharatiya Janata Party, BJP, Aam Aadmi Party, AAP, lapen ke All Party Hills Leader Conference, APHLC, la songthom rat chari asong pen che-osi Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along mass joining ajaime dengpon. Labangso Congress mass joining along ke-ongdung Aam Aadmi Party chephiphunsi Congress a-party along nangchepa-okdun pusi Karbi Anglong District Congress Committee a-President Ratan Engti pen pherangke athengno lamthe ningjepo. Lapen ke Phaikuni achiklo niphai 10 arni detle mass joining ajaime kedengpon chotji lapu kali. Ladak achiklo ajonvang ta niphai 10 nangkechoklote mass joining ajaime ke dengponverpo pusi pherangke athengno pen lamthe pachethangpon. News report, Karbi Anglong News Channel. আজি এইটো joining programme যিটো হৈছে, এই জইনিং প্ৰগ্ৰামটো ইয়াত খালি কাৰ্বি আংলং হৈ থকা নাই। জইনিং প্ৰগ্ৰামটো all over Assam, every district, প্ৰত্যেকটো ডিষ্ট্ৰিক্টত আজি জইনিং প্ৰগ্ৰাম হৈছে। 10 তাৰিখে জইনিং প্ৰগ্ৰাম হ'ব লাগে, এই সিদ্ধান্তটো কিয় লৈছে? আপোনালোকে নিশ্চয় মনত আছে যে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, আমাৰ যিটো চিফ মিনিষ্টাৰে, অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰে খুব ডাংকোপ মাৰিছিলে। কি কৈছে যে গৌৰৱ গগৈ, ডেপুটি LOP, আমাৰ অসমৰ যিটো আমাৰ আছাম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট, তেখেতক কৈছে যে ISI বনাই এৰিম বুলি কৈছে। কিন্তু ইয়াৰ বিপৰীতে কি হ'ল? যোৱাবাৰ 11 তাৰিখ ছেপ্টেম্বৰো, কি কয়, তাত দিল্লীত জইন হৈছে। ইয়াৰ পিছত নেক্সট 10 তাৰিখো, কি কয়, আমাৰ গুৱাহাটীত জইন হৈছে। এতিয়াতো প্ৰত্যেকটো যিমান যে জইনিং আহিছে, যে আমাৰ ষ্টেটত এতিয়া কৰিবলৈ সম্ভৱ নহয়। সেইটো কাৰণে এভৰি ডিষ্ট্ৰিক্টত যে আমাৰ ডাইৰেক্টিভ আছে, ডাইৰেকশ্যন দিয়া হৈছে যে প্ৰত্যেকটো ডিষ্ট্ৰিক্টত জইন হ'ব লাগে বুলি। আজি আমি মানুহ মাতাই নাই, টকা পইচা এক পইচা দিয়াই নাই। ইয়াত যে বিজেপিসকলে যে পইচা দি দি যিটো লৈ আনিছে, এই ধৰণৰ নাই। প্ৰত্যেকটো দিন তুলিৰাম ৰংহাঙে মানুহ কিনা বিচাৰ কৰি মানুহ লৈ নিছে। ইয়াত আমাৰ যিটো আজি যিটো জইনিং হৈছে, 333 বিজেপিৰ পৰা আহিছে, আম আদমী পুৰা পাৰ্টিটোৱে ডিজলভ কৰি যে আজি পুৰা প্ৰেচিডেণ্ট পৰা লৈ, VP পৰা লৈ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী সকলো আজি জইন কৰিলে আমাৰ তাত। আজি আমি আমাৰ তাত যোগদান দিছে। নানা ধৰণৰ APHLC, J M হানছেৰ পৰা, জে I কাথাৰ পৰা আৰু সেই যিটো আমাৰ বৰ্তমান এই ৰাজেন তিমুং পৰা সকলোৰ পৰা আহিছে। ইয়াত আজি জইনিং হৈছে। সেইটো কাৰণে কি হৈছে ইয়াত যে একটা অলৰেডি দেখাই দিছে যে এতিয়া বিজেপি যে সমাপ্ত হ'ব হৈ আছে আৰু কংগ্ৰেছে নেক্সট চৰকাৰ হ'ব 2026। ইয়াতে অলৰেডি ৰাইজে এইটো গম পায় আৰু ইয়াৰ পিছত next every month আমাৰ জইনিং হৈ থাকিব। সেইটো যে একটা চাইন দেখাইছে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা যে সি ফেইল হৈছে যে গৌৰৱ গগৈ যিটো কৈছিলে সেইটো যে প্ৰমাণটো একো নাই, কিন্তু উল্টা মানুহে তাক বিশ্বাস নকৰি এতিয়া চবেই কংগ্ৰেছ, আমাৰ গৌৰৱ গগৈ লিডাৰশ্বিপক ভাল পায়, চবেই কংগ্ৰেছত যোগদান কৰিছে। মোৰ উদ্দেশ্য আৰু আমাৰ আজি মেইন প্ৰগ্ৰামটো বেলেগ একো নাই, খালি জইনিং প্ৰগ্ৰাম আজি, সেইটোৱে কথা। Diphu District Commissioner Hall along Additional Deputy Commissioner Gopal Sharma pen pherangke amei kangni. Patumi District Commissioner Hall along pherangke amei kangni pon athepi ke pini adap apor pen a district tin along seta Sadar 150 years Unity March celebration ajaime kapaman ponji aphansi District Commissioner Hall along Additional Deputy Commissioner Gopal Sharma pen pherangke amei ingni pon. Alangli pherangke amei kangni pen lamthe kapachethang pon ke armu ke-ongdung pen 150 years Unity March katalon ajaimek along nangkachetongdunji aphansi pherangke athengno pen lamthe pachethang pon. Tangte kenangsot kapachethang alamthe aphuthak an angton pen arju pon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. আৰু electronic media plus আমাৰ ভেৰিয়াছ নিউজ, আমাৰ সাংবাদিক বন্ধুসকল, আমাৰ assistant commissioner, DFO চাব, আজি বিশেষ আপোনালোকক ইয়াতে নিমন্ত্ৰণ কৰা হৈছিলে, কাৰণ অহা কাইলৈ আমাৰ জিলাত চৰ্দাৰ 150 ইউনিটি মাৰ্চ, এইটো আমাৰ 150 ইয়াৰ্ছ অফ চৰ্দাৰ বল্লভভাই পেটেল, তেওঁৰ মানে চেলিব্ৰিটি ইয়াৰ হিচাপে গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই প্ৰত্যেক ৰাজ্যৰ প্ৰত্যেক জিলাখনত এনেধৰণৰ যিটো আমাৰ লৌহ মানৱ চৰ্দাৰ বল্লভভাই পেটেলৰ যিটো লেগেচি, আমাৰ দেশখনক মানে একত্ৰিত কৰা, ইউনিফাইড এটা ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট ইণ্ডিয়া গঢ় দিয়াত যি তেওঁৰ অৱদান আছিলে, সেই অৱদানস্বৰূপে আমি কাৰ্বি আংলং জিলাখনত সকলো জাতি জনগোষ্ঠী সকলোৱে মিলি পেলাই কালি এখন পদযাত্ৰাত অংশগ্ৰহণ কৰিম। মই এই কাৰ্যসূচীত আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ CEM, তেওঁ নিজেই চিফ গেষ্ট হিচাপে থাকিব। আমাৰ গাৰ্জেন মিনিষ্টাৰ নন্দিতা গাৰ্লোচা বাইদেউ, তেওঁ অংশগ্ৰহণ কৰিম বুলি ইতিমধ্যে আমাক জনাইছে। লগতে আমাৰ MP sir, আমাৰ সকলো MLA, আমাৰ বিভিন্ন ডিপাৰ্টমেণ্টছৰ হেড, লগতে আমাৰ ASRLM, আত্মসহায়ক গোটসকল আৰু আমাৰ বিভিন্ন স্কুল জিলাখনৰ, যেনে ডন বস্কো হ'ল, নৱোদয়, তাৰ উপৰিও আমি ছয় সাতখন স্কুলৰ পৰা ইতিমধ্যে আমি পাৰ্টিচিপেশ্যন কনফাৰ্ম পাইছোঁ। এতিয়া সকলোৱে এই পদযাত্ৰাত অংশগ্ৰহণ কৰিব। এই পদযাত্ৰা আমাৰ তাৰালাংচুৰ যিটো গেট আছে, তাৰালাংচুৰ গেটৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈ ডিফু মাঞ্জা ৰোড হৈ পেলাই ডন বস্কোৰ সন্মুখেদি আহি DFO অফিচৰ লেফ্ট ছাইডে যোনটো আমাৰ টাউনৰ ফালে ৰাস্তাটো সোমাই আহে, তাৰ পৰা কাছালৈকে আহিব। এই গোটেইখিনি পদযাত্ৰাত বিভিন্ন সাংস্কৃতিক দলে তেওঁলোকৰ নৃত্য প্ৰদৰ্শন বা বিভিন্ন স্কিট তেওঁলোকে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছে ইতিমধ্যে। বিভিন্ন পইণ্টত আমি ডেজিগনেটেড পইণ্টছ কৰিছোঁ, যেনে তাৰালাংচুত ষ্টাৰ্ট কৰোঁতে তাতে আমাৰ কাৰ্বি আৰু অসম Assamese cultural troop যি আছে, তেওঁলোকে তাতে প্ৰদৰ্শনী কৰিব। তাৰপিছত কিলধাপ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী স্কুলে, হাইস্কুলে তাতে পেট্ৰিয়টিক ডান্স প্ৰদৰ্শন কৰিব। তেনেকেই তাৰপিছত ফ্লেগ মাৰ্চটো হৈ পেলাই যেতিয়া মাঞ্জালৈকে আহিব, মাঞ্জা পইণ্টত তাতে ডন বস্কো, তাৰ মাজতে JNV আছে, JNVয়ে অংশগ্ৰহণ কৰিবই। আহি পেলাই সেই ডিফু মাঞ্জা ৰোডত ডন বস্কোই তাতে অংশগ্ৰহণ কৰিব। তাৰপিছত আতুৰ কিমি একাডেমীয়ে নেক্সট DFO অফিচৰ সন্মুখত তেওঁলোকে প্ৰদৰ্শন কৰিব। তেনেকে বিভিন্ন স্কুলে বিভিন্ন পইণ্টত নিজৰ নিজৰ, কাৰণ এটা দীঘলীয়া ষ্ট্ৰেচ সকলো ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে হয়তো অতিক্ৰম কৰিব নোৱাৰিব। তাৰ বাবে আমি বিভিন্ন পইণ্টলৈকে এটা এটা স্কুলক আমি মানে মিলাই লৈছোঁ। ৰাতিপুৱা 7টা বজাত এই পদযাত্ৰাটো আৰম্ভ হ'ব আৰু আমি আশা কৰিছোঁ যে বাই 1.5 আৱাৰ্ছ আমি এই গোটেই বাটটো অতিক্ৰম কৰিব পাৰিম। ইতিমধ্যে আমি গম পাইছোঁ, আমাৰ বিভিন্ন ৱাৰ্ড কমিশ্যনাৰসকলে, EM ছাৰসকলে চবেই মানে এই কাৰ্যসূচীত অংশগ্ৰহণ কৰিম বুলি আমাক ইতিমধ্যে জনাইছে। আৰু আমিও নিজৰ ব্যৱস্থা সম্পূৰ্ণ, মানে ৰাতিৰ ভিতৰত আমি সকলো আমাৰ ব্যৱস্থা সম্পূৰ্ণ হৈ উঠিব। আৰু ৰাতিপুৱা হয়, এই মাৰ্চটো আমি বহুত ধুনীয়াকৈ আৰু বেলেগক আমি ৰোল মডেল হিচাপে দেখাব পৰাকৈ এই মাৰ্চটো কমপ্লিট কৰিব পাৰিম বুলি আশা কৰিছোঁ। মই সকলো সাংবাদিক বন্ধুসকলক এই মাৰ্চটোত আমাৰ লগত অংশগ্ৰহণ কৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। চবে মানে নিজৰ দায়িত্বটো, মানে এটা দেশক যেনেকে গঢ় দিবলৈ বিভিন্ন মানুহে যোগদান কৰিলে আৰু বিভিন্ন ৰাজ্যক একলগ একত্ৰিত কৰা টাইপ, ইয়াতো এনেকুৱাই হৈছে যে সকলোৱে নিজৰ মানে নিজৰ নিজৰ দায়িত্ব পালন কৰি পেলাই এই মাৰ্চটো ভালকে কমপ্লিট কৰিব পাৰিম, সেইটোৱে আমি কামনা কৰিছোঁ। Den Arong pathu aklam along kechengsi aron barim karkli kaphejo amei mahang kethek arni katalonpo. Lasonsi la 16 Nomati constituency keparlopon Den Arong pathu aklam along patumi Phaikuni achiklo niphai 10 arni kechengsi aron barim karkli kaphejo amei mahang kethek arni katalonpo. Patumi labangso aron barim karkli kaphejo amei mahang kapethekpon nangkok atheke chelakha anta dorde Karbi akhei along mena anim dhorom aphan ning kachethe thekthe, ning kachethe dorde lason kamatha pen ajok asapsovet a-Karbi ta chethaksi pratjam ason nangmandetlo. Lasonsi komatne ke Christian, komatne ke Lokhimon, komatne ke Arlong Chuhu, komatne ke Buddhism, komatne ke Shivo Bhakta, komatne abang ke Joy Guru, lapusonsi nangchethakdaklo. Karbi akhei anim dhorom ke jutang pen cheraplok, lapuson nim along pensi lammet porom puthi heihui nangplanglo. Lasi jutang helo khei araje, lammet helo khei achethe. Nim dhorom rimdun aling ta ilitum ajutang lammet ingthurponme pu lapuson kalidet. Laso apotsi pini aron barim karkli kaphejo amei mahang pathekpon nangkoklo. Bangso amei charipon lake meiphu Mensing Bey ahin pen mei kepha alamthe thanponsi kongchunbang Borsing Rongphar ahin pen aluhi pachinipon. Lapen patumi labangso aron barim karkli kaphejo amei mahang kapethekpon along aluhi sarpo aman pen kachetongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Board Chairman Dharam Sing Kro, lapen KSA Howraghat Regional Committee ameiphu Bodho Terang, KSA Howraghat Regional Committee chunbang Govind Milik, KSA Diphu District Committee ameiphu Sona Sing Rongpi, lapen abarim KCS ameiphu Chandrakanta Terang anparta kaprek kaprek manpeng kethek kiding atum chetongdunsi ardi pidun. Anparta ahavartin arong asar atum setame chetongdunsi labangso ameipi kapedopon along ingsamjin pen pachunponlo. Dongmukak pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Barim pu nangkok de abangke itum ke Hindu aman thekthe, Christian aman thekthe lo. Itum ke hako ateng ko amangsi dothon nangpo. Lapen ke pi apotsi dothon nangji ma pulo pulote, ilitum Sixth Schedule kelong punon. Non ilitum council, ilitum Karbi aphan det ju, itum nangtum le mena dunnon. Nangmena ajutang, nangmena ajubat, nangmena apindeng sumpot kadoi pen nangtum ta nanghavarlo pu itum aphan constitution pen labangso ajakong nangpi abangke lake itum abarim pu labangso kedo thek ajoine si itum aphan kepadulong ko. Pulo pulote non angtan kedo Karbi atum. Neli amen pupelo, alam aki chepangbo-etlo, anim chepangbolaplo, kardom ta aphrang ateng kalidetlo. Apotsi halatum abangke ha ajat alongledetlo. Lasi non ta ilitum ta jongsi laso abang jongsi chiriri pulo pulote, itum Karbi pu chingrongbom henlang pulote, Karbi alam ningje chot, ba Karbi apindeng sumpot chingthangdun theklo pulote, ba konane peng karkli along nidunlun, ko ame chojun chokung along nidunlun, lasi Karbi pusi ilitum kehok nangji pulo pulote, la-an veke cheplang pulo. Lasi itum labangso abarim aron along ajahak ahormu ilitum jasemet ke kepangthirpon nangji do, labangke akaprek kepudamdedetlo, seta arnam arni pen kechepame ahut abangke arak ahor abong chingle krai abangke, labangke klem nangji. Jongsi klem henlang pulote, lake bang pak le non a-CM chingmepiklo, non a-CM batai hini pardundun, aron barim chingrum amei pi nang, alangli nangrapdun hipsi pachunlonglo. Lake emena ta jongsi chimathathe, emena ke chojun ta hor paklengdet. Peng karkli ta hor paklengdet pulo pulote Karbi atum ke nahok arjap un-e. Ahut isi ke kani kecho pensi Karbi atum virdetlo. Non ke hor kejun lok pensi Karbi atum ke virbomlo lapen ke virdetlo. Laso alam matha damsi, laso aron barim non le pini ladak detlo along along. Non punong pu Sonitpur bethe betha ta barim atum amena ateng pen charjapji aphan alangtum ta isi ajakong chelongponlo. Lapen Karbi Anglong pen jasemet ke CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli mena dak damsi Karbi arong humri damsi hadak ta aron barim atum aphan jakong horang ti aphan isi avarsai piponlo, hadak ta athe hala Rongker Karkli aphan bodi, Rongker Karkli aphan isi restricted state holiday labangso paman ponji aphan alangli klemponlo. Lapen anparta hala dak ta lahai la Karkli kaphejo adim ta kachekimji aphan hadak pen MLA, hadak local MLA atum ta Karbi aron barim atum aphan panongsi hadak lahai avarsai piponlo. Lasi lason thaksi dak ilitum jongsi Karbi pu chekrong bom nanglang, Sixth Schedule ahavar pu ili paman bom nanglang pulote aron ke Hindu aron, chekrong si Karbi chot, pulote lake chiplang peli. Lasi laso abang kematha damsi labangso abarim, non ladak abang ke amen ke aron barim Karkli kaphejo, Karkli kaphejo amei pusi alangtum ilo. Lasi akaprek kaprek adim, akaprek kaprek adim chirsi lapuson abarim atum aphan chepherangji aphan labangso kengkam pathang ponbomlo. Pulote lasonsi chipuji, bongkrok kachoklo ti kumari. Hako pen ta itum ke bongkrok si kepathe kema. Bongkrok le kedo choklo te kechoklo. Rong asar aman ke la bongchin bongkrok helo. Horarak alam ave, itum la bongkrok le pador na puta ilitum chojun along ta chipupu. Che, halaso ateng pen pulote ilitum si karkli ta horarak ta eng-edet ta chokji ma pu alam. Chojun kecheman ho jongsi rong asar aman aphan ta chom aman pu pudo mati di, achom tin ta dong nai, lake bongkrok si kipi mati. Lasi horarak avedetlo ti kumari, choklo sisa avedet, itum ke hako pen ta bongkrok si kepador mati. Jo, halaso angkung pen jongsi langdam pulote akaprek kaprek asi karkli along ta horarak itum en-edet ta chok tahai hedi. Jo lason rat atum mathatha pu alam ma. Horarak jongsi ke-en pakomlo pote kangri kangkrang ta kom po lapen klem mesenpo. Ampen ili la arnam chipame ta kangri kangkrang laso abang avedetpo, ingthi jir pen kam klem theklo. Non ke lapuson ji, lapuson theklong kurusar atum abang kesorsar alam kali lason. Neli hem pen ta chingloklo lason abang ke. Lasonsi kethekdun longlong. Hako ko pen tame, aphrang phrang pen tame lasi. Arnam aphan kechepame pulote raki choche ako, kangri kangkrang ave ako, ekdom langching lunglep, chepangthirlep, arnam kardom, hor, kechor, ning sangjin pen lasonte puja si kematha dam. Athe hor. Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along EM Richard Tokbi arideng pen Deithor kekang adong Lem Society pen dal, ingti lapen sini keronpo. Patumi 10 November 2025 arni, 26 nong Duarbagori MAC constituency under Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along Deithor kekang adong Lem Society pen paterpi ponsi dali, sini, ingti EM Richard Tokbi arideng pen keronpo. Deithor kekang adong Lem Society Vice President Borsing Ronghang pen kacharipon amei along aluhi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, Social Worker Harsing Hanse, Rensing Teron, Joshua Ingti, Duarbagori BJP Mandal President Amoron Terang pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdun rinti. Lapen All Assam along Lem Society along ta Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma arideng pen ingpupon along pachetongdunsi ladak 26 nong Duarbagori constituency under Deithor Lem Society along ta EM Richard Tokbi arideng pen ingpupon. Bangpho beneficiary atum aphan dal, ingti, sini ronpon. Lapen kevangji January achiklo pen ke kecho ajangthu tame longponji puta EM Richard Tokbi pen ningjepon. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Pen kapatirpipon. Dali, sini lapen ingti 117, mane 117 rupees pen son thom ahormu longponpo. Pini lason abangke itum kachinghon Dr. Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam pensi ingpuponlo lapen alongtin Assam along, mane Karbi Anglong atok ano along same, LAMPS along do-an along same lason aprogram dengponlo. Deithor along abangke neli MAC hoi mate EM hoi neliphansi dak nangpilo. Daihuri LAMPS along abangke Deithorjeng a chairman, town committee a chairman Jacob Tokbi si damlo, lapen Dolamara town, sorry, Dolamara LAMPS along abangke VDC chairman Sarko Rongphar si dolo, lapen Rongmongve Kohora LAMPS along abangke itum kachinghon Mongol Sing Terang, Dolamara town committee a chairman si damlo. Pini lason avarsai kavedet atum aphan, keduk kelak atum aphan, lason avarsai sang akejoi 2019 aningkan Covid pen chenglok non an tame sang akejoi lok sa kipilang la. Lake mat ajoine lo pulotangte itum Narendra Modi Prime Minister kejapon mesen apot ajoine si pini itum sang akejoi longpon. Sang chot kali, adontin along sang han ta nangji apotsi dali. Ha ingti akenangsot ingti ave ponte dali ke lamdakji. Apotsi ingti ta ador komhek pen, jumhek pensi, seka kep ador pensi piponlo. Lapen sini tame sajun ahut, sini ta nangkok. Apotsi la sonthom ahormu same, nonke dukan kethe kethe along ador keso pen itum nam nangnelo. Nonke itum 117 rupees pensi itum longlapo. A LAMPS along amatsi longlapo, packeting system angse. Dali sini ingti ta packeting, mane hygienic lo. Dak keter keser avelo, keletera avelo, mesen pen ingthiret pen pipon longpo, lasi jorpon longpo, LAMPS along amat longlapo. La-an ta kalilang January achiklo pen ke 100 ador pensi sonthom ahormu longji. Dali ilin longji, sini ilin longji, ingti ilin longji. Lapen sang akejoi, laso logot si sonthom ahormu 100 pen longji. Orunodoi ke poisa chethapbomlo. Laso angbong pen gas aphan tame 250, 1500 apoisa ke account along chethapbomlo. La-an ta kalilang, February achiklo pen ke Orunodoi 5000 account along chethaplapji. Self help group atum dolang, self help group atum inut 10,000. Putangte bang kep self help group jongsi dolong pute lakh isi longji. Putangte nangmathanon latum. La 10,000 pen inut inut abang pine phak chopangrengji, bi chopangrengji, vo chopangrengji, ha? Poultry farm pine pine chiklem ponji ponte laso avarsai tame piponlo self help group atum aphan. Edon inut 10,000, bang pho te 50,000, bang kep pone 1 lakh. Lata laso avarsai pilo. La-an ta kalilang, hem nangji. PMAY hem non kipi ponloklo, geotagging sob kuri laplo. Duarbagori along ta penang ana ahem nanglepo non angbong December angbong. Ako town committee, Deithor town committee lapen Dolamara town committee pini arni account along lakh isi, lakh isi chethaplo. 2,50,000. 2,50,000 angbong, 1 lakh ke first installment, second installment ako 1 lakh, third installment 50,000, 2,50,000, lapen tame ako extension kuri dunji puta lata amethang aning kehang. Paghor chivung dunji puta aning kehang, room phli pho klem dunji puta lata avarsai longpo. Anke Duarbagori along kingker ahem si plengsetpo. Ha, phelang ahem theklonglelo. Phelang ahem theklonglelo. Anujok, chek anujok theklonglelo. Pini arni itum thekpon longji kopilo? Poka ahem, tin ahem si thekpon longpo. Mat ajoine. Itum kachinghon Doctor Himanta Biswa Sarma ajoine. Doctor Himanta Sarma Chief Minister non ephong na man alang. Lasonsi keduk kelak atum aphan kanghon pon ahirjume thepik apotsi ako manvek lang Chief Minister. Laso manlo pulo ponte Orunodoi longponpo. Itum sini, dali, ingti longponpo. La-an ta kali anong jangthu na piponpo. Mathatha. Lason a government ke keduk kelak aphan kanghon pon. La-an ta kalilang. Ration card along Ayushman card ato keso kechepaklangji aphan ta lakh pho pho atangka alangtum aphan chethaptan lo. Chepaklanglo damlongte keso kari-i aphan kali, cancer keso mane longlok titi ahirjuno mane lason bhagyo kelangno pen lason longlok do atum do a family lo. Lahai pen ajoine pini arni lakh pho same ningkan pho pen lakh ingkoi ra pho. La tame itum aphan avarsai pipon. Lasi itum thekpon longlo. Non BJP sorkar keklempon keduk kelak atum kapachingthupon keklempon kerappon lahai abangke mepik alam apotsi itum Doctor Himanta Biswa Sarma ahirjume, Doctor Tuliram Ronghang, itum Team Karbi Anglong a chief mate Karbi Anglong a CM alangli kejapon mesen pen ajoine si pini rat ongdung pen chetodun theklonglo. Pini nangtum theklonglo, Deithor LAMPS along tame ko-an amuluk amonit thekpon longlo. Lake suri suse amonit atum si dak chetonglo. Pi apotlo? Isi a keduk kelak atum aphan akanghon pen ajoine si latum aning aklong pen vangsi pini laso a-meeting along seme nangdun akiro pilo. Rongpipi. Rongpipi arong ke? Angjok Terang. Konat alam lo kapuri ke? Dak Deithor lo. Ante pini nangliphan PM sir pen kopi lo nangpi ke? Jo ingti, ingti sini dali. Kalang ma. Oh. Oh, akejoi pen lo bo lake? Akejoi ta. Kalang ma. Nangli ning arongpik lo ma? Arongpik lo. Kalang ke di. Choro lo. Nangli pen choro lo? Oh. Dondet ma aphrang ma longlo dali? Longle lang, non det lang. Non si kelong cheng lang. Non si kelong cheng lang. Oh, det chiklo jon lang sang kelong bom bo. Long bom. Kalang ke di. Longlo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.